Pelan-pelan, pelan-pelan ya. Awas pelan-pelan. Apal suaranya. Dan kalau mereka itu betul Miyoto. Iya. Oh, dimasak apa? Sambal goreng apa biasa. Heeh, aku iya. Bu, Pak Sugeng kan anu Bu. Ya loh Bu. Pak Sugeng kan ini. No gigi. Gigi, jadinya makannya yang Jadi tahu. Tahu, iya tahu tiap hari ya Bu ya. Kalau makan tempe ini kalau tempe kan ya apa? Artinya habis kayak pelok gak apa-apa ya. Tempe digoreng Bu. Nek Bu, anu jenengan kan masih muda belia kabeh. Nyet-nyet enak. Suka itu. Tak jadi tak Gue kemangi. Kemangi. Apa Bu? Sambal goreng? Iya. Itu loh apa tempe sambal tempe. Oh nggih, sambal tempe. Sambal tempe, sambal kuah juga itu pakai kemangi. Anakku belum tak perkenalkan sambal kuah. Bawang sama lombok itu goreng dulu minyaknya itu terus tempenya goreng setengah matang. Heeh, setengah matang. Minyaknya Makanya itu anget-anget. ya toh. Heeh, kalau makan yang anget-anget enak. Soalnya Mbak, Minyaknya itu Boten dibucah. kasih kemangi. Wah, enak. Dibucah mboten Masih ya? anget-anget. Lah nggih. Kalian kan iki tangane Bapak. Apa ya? Bayi anak-anak. Nggih, saya mawon. keren, doyan tuh bapaknya. Oh, mau. Jadi gitu, Mbak. Kalau ini kemarin di nama Apa? Oh iya. Apa namanya? Namanya apa ini? Ba?